Uncle! Mummy, iwui uncle chi hipa hi dala. Avā chān phāna te. Amung, hina nawui vangna. Ningshinaira, uncle. Mummy, shaihaoke. Leishon, khi chāmkhala? Ameichan, kathā kahaila? Achan, na chām phālākna. Ha, kathā hi, achan chi. Ina nali ameichan holu chi maningla. Ameichan, ina nali marmira. Navā arui lam mararsanglākranu chang. Awon, zingkum mararhaira. Kha nali leishiwui khararchan iningli kapisang kahai, aruila nganaochao eina leifuya. Aranna ili manaothāluimara dala chang. Ameichan, zimik kachāng sirana, okathuili malaihaisālala, kala phankazat masina, nawui tuingashitbing phangthuiser haisālala, ini samphangthang nawui wuklungli kapihai kasā tuikhurbing chili ina shitsangchingra, kala chihānchingra. Awon, na iwui vang lāka chang. Ameichan. Iwui tuingashit atam ungshung kahaina. Ara ichārvanala ringphālāk eina inili khamong shomihaira. Mummy, na daddy luvāsa chi maningmala, paosa. Amung, hi uncle maningmana, kha nashāvā kachangkhatna. Mummy, a iwui uncle na. Nana makatheiwui vang einana. Amung, i nashāvāna. Ili daddy da holu. Amung, i nashāvā kachangkhatna. Na ili mashitsangrarthula? Mummy nili atam kasāngkha marānao thāda thuingasak kahai i yonchao haira. Ila atam kasāngkha nanili ngathingchat kahaina. I nashāvā lāka. Ili daddy da holu. Rālu, Amung. Na ishi daddy maningmana. Na ishi daddy akha, khiwuivang eina ritawui eina ishi daddy na da mahāngthukhala? Uncle, na i school kashokli ungthākhami pa china. Amung, na inaora da matheisāmana. Kachangkhat ili nashāvāna da makhuisangrarmara? Na iwui ashee lāka. Rālu, naomayara. Nana nashāvāli honkasāna. Nashāvā i makathei maningmana. Aja navā i hanung haira. Rālu. Amung, na nashāvāwuili vāsa da hāngching kaji maningmala? Hi nashāvāna. Daddy, i nali kachangkhat leishiya. Khiwuivang eina ngathum haokhala? Khiwuivang eina mummy nili avāva makhalei thāda kasāngkha mihaokhala? Inao, mashunga. Navā iwui khavātwui vang eina nali malung ringlāk eina okthuingasak haira. Kachi iwui ningchāng maninglākna. Daddy, thākha khiwuivang eina na nili makhamaokhala? Mummy nili malaihaorala? Mummy nili mangathingkhuikhararwui vang ithāda rāshok kahaina. Ara aja eina thuida mummy ithum pāngluilākmara. Shimkhur akha sāda preigahar naongarā mangasopamngai kapai shi leikhala? Hei, wuklungwui mashimitmipai meiwon. Atamnala nawui pangshapli mayuirarmana. Leishatmei china semkāmiluishitra ringkaphā shimkhur chi. Amung, mummyli chichi hoiya. Amung. Aina mibingli ili Chuchui hoya jihaida, Chuchui hoser kahaina. Iwui aming Leishiwon hoya. Chuchui? Leishiwon? Leishiwon mathāmei. Amei, unghaosei. Ma, unghaosei. Ot khavā huipaishina. Yanglu, Mayophili nana hāngsangmida Vareli theilāk kahai officer akhali vāreilāk haira. Nanala naongarāva pharāsangluida shimkhur hili kayākha ringphā matai ngasak luihaira. Kachangkhat ningshinaiya. Mikumona hiyāya ngarān sāsālala, Varena mamayākha katonga phei ngapok khavai ngasāhaowa. Kha Varena zangmihaiakha katonga thāda tacham taram eina phākhavai thāda khuirāmilāk haowa. Leishiwon, thuikahai atamli nashāni ina iwui vang mang phaninghaida, nali kachungkha thāda maishi khavai milāk haira. Varewui mangāli i yonlāk haira. Na ili pheomilāklu cho. Ani, chithāda mahāngmialu. Awo nani khaleiwui vang, aja i hili pamda khalei maningmala? Leishiwon, shimkhur hili nana leikashi khuirāmilāk haira. Nawui vang kachangkhat i langsoya. Cho, nathum pamsālu. I saksā khuilaga awona violin-li makatā masāpaimara da hāngda lei. Chili cho, ani.